Nginivusele bazalwane nonke egameni likaJesu Kristu. Liyashisa kakhulu namuhla. Nemafeni akendi lutho, kufuneka ema aircon ngoba hey, liyashisa namuhla. Lishisa shisa netindzaba talo. Ake ngene kanje. War has started in Europe. At least na nyalo labakwendile e-Europe bathi dubule bona lunyawo. Ngani? Ngoba the Americans and the British, they are using the world as a playground, as a war zone. The Americans are doing every sort of nonsense in the world. Benda emave avukelane, ba create emavukela mbuso, bafake bafande emavukela mbuso, bend everything. They've done this thing in Moscow ngekuthi bafande iKiev, iKiev leyi capital yase Ukraine, bayifande with money and weapons of mass destructions. Bebaniketa tikhali tembi, baniketa iUkraine. President wase-Ukraine akadvali litulu lisetulu, akadvali, ubhambadze emasimba ngetandla noma hamba nje noma khuluma, akhuluma nje abhekise kuPutin. President wase-Russia ungathi ukhuluma nemntwana, uyedzelela nje kakhulu. I will say the Americans, they have played in the hands of the Russians. The Russians has responded with fire. As I speak right now, there is war in Russia. I mean in Ukraine. The Russians are bombarding all the cities around Ukraine, everywhere, hitting different targets everywhere. They are overwhelming the Ukraine army. The Ukraine army has no answers. The Americans have no answers. The British have no answers. Whatsoever they are trying in terms of sanctions, it means nothing to the Russians. They are fully prepared in everything. And this president, President Putin, said, made it clear ukuthi lotayingena utatibonela, utawubona into langazange sayibone solo kwasekela umhlaba, utawubona into langazange sekayibone. Lo lotayithenga nje afake inyawo lemfene, utawubona langazange sakubone solo kwasekele umhlaba. Utawukhumbuleke ukuthi i-Russia is a world power, is a nuclear power, so akudlalelwa nje lapha. Akuyilo libuyako alifaka ngoba libuya nodaka iRussia ke leyo. Ngiconze kuthini ngale nkulumo yami Le nkulumo lena ngiconze kuwonisha because naku lokwentiwa ngema-Americans. The Americans, they are busy funding guerrilla groups, funding terrorist groups along the world, ema Americans and ema British, to destabilize peace along the world. Now what they have done is bakwende loko e Russia to destabilize Russia, and Putin say, "I want to demilitarize these groups and what's the other word he used? It's Nazification. He said these people belong to the Nazi. You remember the Nazis of German. He said he want to denazification. Ngiyethemba kuyevakala ngematemu labuya ku President Putin ke lawo. All in all, what do we say? Ngithi people shouldn't be carried away. Nani lakithi eSwatini namhla sinemavula mbuso, live lethu alinakuthula namhla because of the Americans. At the end of the day, uma sekuliwa, uma kungagcine seku full scale war, the Americans are there, sekufa sive lesi innocent. Uyayibona le mvo leyo? So Maswati amahle, let this be a lesson and a warning at the same time. Lokhu lokwenteka le ngesheya ukuthi war is not a right thing. Sitting down and negotiating is the best thing ever, but war is not. Look now, bantu nyalo bayabaleka, labanye bakhohlwa ngisho bantwana, uyabaleka umuntu, labanye bashiya netimoto because emgwaqweni sesiminye minye, timoto setimile nsi, akusahambeki, tigcwele, bazama kubaleka manje, baya ko-Poland, bantu baya emaveni labo makhelwane, babalekela live labo. Can you imagine nje sowubaleka nje, ushiye ngisho ema-under akho emuva, ubaleka nje sowukhohlwene ukuthi unemfati, sowukhohlwene ukuthi unebantwana, soyabaleka, uzama kuseva impilo yakho. Asingafiki kuleso simo leso yiMaswati lamahle, ngenxa nje kunaka indoda semhlabeni, ngenxa nje yemali. Asingafiki kulesigaba sekuthi nathi sigcine sesilwa imbi. Ngitele kunekhuta as a prophet of God, ngiyanekhuta, ngithi hlukanani nekuthandza imbi, hlukanani nekufuna kulwa lokungeke kusiside. Ngiyethemba kuyavakala. Besinelive lelibitwa ngekuthiwa yi-Ukraine. Kungenteka after this sitabe seside lelo live lelo, tabe selicishiwe emephini. Kungenteka alicishe Putin emephini lelo live lelo. Sekunebantu already, tens, dozens of people are dying as I speak. Bafa under the leadership of arrogant leaders. Asingabi nema leaders la so arrogant, langayaleki, langakhuteki, langafuni kulalela, langafuni kuhlala phasi akhulume, lathemba tikhwepha. Lento lena ibulalisa abantu. These people nje, these leaders, they deserve hell. Ngiyethemba lokuthi singemaswati thina sitawuhlala ngentombi. Ngiphinde ngiqene ngwenyama inkosi yethu ukuthi ngwenyama kuhlupheka lokudze kugcina sekubange imbi, because abantu bagcine lesimo sekuhlupheka sigcine sesibende labantu baba nenkani yembi. Ngicela lokuthi whatsoever lokuyinkinga lehluphe emaswati aseyi-addresswe, inake decisively, kungakhuluma nje at face value or shallow. Ake sekujulwe, kukhulunyiswe deep, setilungiswe tinkinga temaswati. Ngiyethemba itawungiva ingwenyama. Ngemagama nje lawa, I'm bringing a plea to His Majesty kuthi ngicela sekamane ayisukumele indzaba yetinkinga temaswati. Ake sekumane ku-restore kuthula. I have a belief ukuthi two statements from the king. The first statement will be to say, to give promises and guarantees ukuthi if live laseswatini liba nekuthula, what people should expect, yini ema guarantees lelwanika laniketwa ingwenyama uma lisive singamnika kuthula. Secondly, kube statement sekuthula noqolo lesitawukhona ukuthi si-stop this so many cases la flowako around the country. Nako nje ngikucela engwenyameni, ake mane ingwenyama isukume, ema leaders ake asukume onke, ema leaders ema group emzabalazo akake semane asukume. Ngwenyama, hulumende, ngicela nithathele etulu indzaba yembi leyenteka e-Ukraine, niyifunze, niyibuke, nifunze lokutsite kuyo, because these terrorists are being motivated. Uma babona kuliwa nje kaso, baba nale motivation yekulwa nabo. Do not allow ke titsa temaswati tibe motivated ngaloko. Sort out the problem, stand up and sort out the problem. Akubonakale lokho ukuthi kukhona le kwendako. uNkulunkulu usita umuntu lamsitako. Ngeke uNkulunkulu akusite nangabe wena uhleti dwetle, awufuni kwenta lutho. Sukumani, kube khona lutho lenilentako. Ngiyethemba kuyavakala. Sukumani, nibonakale nizama kusotha lesimo lesikhona eSwatini, singaze sifike la sitawugcine sekune full scale war. Nyalo nje kuthiwa bente emabrayi, bayosa left and right. Ngemazu yini leyo tinsaba talomlilo, lo mlilo mbamba uyeda. Ngiyathemba kuyavakala. Uyithi ingwenyama luthinta Swati, uthinta yona ucobo lwayo. Sikhathi sekuthi emagama engwenyama abonakala aliciniso. Sesifuna ukubona ukuthi ungumlomo longacali manga ngempela yini. Sikhathi sekuthi ingwenyama isukume, ithi isukumele tindzaba leti njengaleti. Kwangathi inkosi ingawabusa lamagama, ingathi inkosi inganisikelela wherever la nikhona khona, egameni likaJesu Kristu. Asiyivingeleni imbi ngato tonke tindlela maswati, at all cost. These are the words of a prophet. Asikuvikeleni kulwa at all cost, in Jesus' name, amen.